Masih di Habar Prima, warga Banjarmasin tentunya memiliki rasa bangga lantaran memperoleh Piala Adipura nang keempat kalinya untuk kategori kota besar. Namun penghargaan itu jangan hanya dijadikan simbol, tapi untuk memacu warga dalam menjaga kebersihan. Apalagi perolehan Piala Adipura ini merupakan suatu prestasi nang harus diapresiasi atas kinerja Pemko Banjarmasin. Warga Banjarmasin tentunya memiliki rasa bangga lantaran memperoleh Piala Adipura nang keempat kalinya untuk kategori kota besar. Namun penghargaan itu jangan hanya dijadikan simbol, tapi untuk memacu warga dalam menjaga kebersihan. Apalagi perolehan Piala Adipura ini merupakan suatu prestasi nang harus diapresiasi atas kinerja Pemko Banjarmasin. Demikian dipadahkan anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Mat Hari, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Selasa 15 Januari 2019. DPRD Banjarmasin menurut Mat Hari sangat mengapresiasi kinerja pemerintah kota nang sudah membuktikan bisa menjaga kebersihan kota Seribu Sungai ini. Namun nang paling terpenting menurut politisi PKS ini adalah bagaimana warga bisa menjaga lingkungan tetap barasih. Begitu jua dengan lingkungan instansi nang ada di perkantoran. Mat Hari mencontohkan nang kaya di Surabaya, seberataan kantor ikut menjaga kebersihan lingkungan, sehingga kantor instansi terlihat barasih wan rapi. Sehingga Mat Hari berharap dalam menjaga predikat kota barasih, kada hanya dilakukan oleh dinas kebersihan, tapi seberataan instansi wan warga kota Seribu Sungai. Jangan sampai kemudian Adipura kita dapat, namun kemudian banyak sampah bertebaran di tengah-tengah masyarakat atau di jalan-jalan. Harapannya, pemerintah Kota Banjarmasin harus mempertanggungjawabkan Adipura ini, memberi contoh, mengajak kepada masyarakat untuk kemudian benar-benar menjaga kebersihan di lingkungan masing-masing. Nah, pemerintah Kota Banjarmasin sudah berupaya tentang hal itu. Mudah-mudahan ini terus diikuti oleh semua jajaran, bukan hanya dinas kebersihan dalam hal ini. Dinas mana pun juga bertanggung jawab untuk menjaga kebersihan di lingkungan masing-masing. Di awal tahun 2019 ini, Banjarmasin kada hanya mendapatkan penganugerahan Adipura, tetapi ada dua penghargaan lain yang diterimanya, yaitu penghargaan atas kinerja pengurangan ratik wan penghargaan Adiwiyata.